Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Saya ingin bertanya, apa hukumnya percaya pada dukun yang ahli nujum? Mantong na ureueng meurajah di kampung nyan. Terkait pertanyaan ini, saya melihat hanya sekali di lingkungan saya ini yang percaya pada dukun, bahkan banyak yang terjadi permusuhan antara sesama tetangga, bahkan sama-sama saudara sendiri. Jadi saya ingin bertanya, apa hukumnya percaya pada dukun? Meunyoe neupeucaya keu dukun meukahin, dosa neuh. Meunyoe neupeucaya keu haba jén, murtad neuh. Sabab jén nyang ka ipeugah haba bak ureueng, geubeudôh ureueng gak rajah droe bak dukun. Itot keumuñan, itot nyoe, itot jih. Ha, nyan teuka geutot keumuñan, ya. Ha, ka geupék-pék bleuet, geupiep rukok udang garam, geujieb ié raminet, geupajoh teupang kacang. Ha, meugeumulai treuk. Hé, jén Tugani turôn tan tawoe, tulông saudara daku taba pulang bah. Tacok peunyakét nyoe pupo lawan iju, peutahe masa pupo lawan mirah. Beureukat kalimah la ilaha illallahu, geupruh lé. Nyan lheueh jén pané ka geuhôi. Mai droen pajan pané jeuet na tanya biya, hai takudeungoe-deungoe gob kheun. Ha? Dudoe masyru', até masyru' ipeugah. Bék lé ka kheun nyan, tutong ku ilôn. Tho teut kah, ka teut ikah, kajak woe treuk bak ma keuh. Hana kuak woe, hai bi woe lé ma keuh. Tah ma keuh. Nek Munah lé ikheun. Sawa Nek Munah nyan? Adoe mai. Ék mungken meunyoe ureuëng cara saboh darah geupeukeunong, Iblih cit ipeupaké ureuëng toe-toe ngku. Meunyoe droeneuh brat ngon lôn, sakét droeneuh neujak rajah bak dukon, nyang memang irajah ngon jén, nyan lôn ipeugah peukeunong droeneuh. Meunyoe sakét lôn, kuat rajah lôn, ipeugah droeneuh, kon han teujalok teuh. Bi keu jih gét ngon droe ku, teumeureumpok, ibi mi, ibi kupi, rupa jih ipeukeunong, si ipeugah, na ka jeuet kupi bunoe seupôt jih bi. Na, nyang inan itamah. Ka 15 ribée lom kau peugah. Itanyoe parang ka tasah, ureuëng ka taneuk tak, meunyoe bit tatak, bit masalah. Percaya kepada dukun yang dipeuna-peuna haba, artinya percaya dipuja haba jén, itu syirik, tak boleh. Salah-salah nyang geukheun meukahin. Syirik teuh. Ha. Bék piôh keudeh. Ka mai ka hai ka donya. Nyang ka 2024 nyoe ka lhée geu peuet geu gantoe gubernur ka. Pakon bangai babah thot.